Jedinstvena cijena poziva je 3,53 konvertibilne marke po minuti sa PDV-om. Ovo ja vrela devojka te čeka na vezi. Reci. Posle Alo, reci Ardeli koji, reci pa. ili će ti se javiti prva slobodna devojka. Alo, dušo, Arnale, ko je? Nije coš javno. Pa ja... Stani, pa ne... Hoće se javiti. Ne ja slobodne kurve, nedelja. Šta je ovo, ne ja O Bože, ode sam kredit, nema kurvu. Aj Pa javljaj. prekini pa nazovi opet. A Bože, draga, da vidim baš samo da Aj vidim, vidi, mat, brate. koliko si uzelo, sio nema kurvi, šta je ovo? Da vidim sam koliko uze kredita, znači nisam ni pričao s kurvu. Jel mogu... Sada maraka uze, nisam ni pričao s njim. Deseri! Mater. Ajde ponovo nazovi. Da te pitam nešto samo. Reci, jel imaš baš žena kurva ti žena, jel? Pa da i nju nazove. Ne, brate, ja mogu te pitam. Pa jel ti djevojka Jel kurva? imaš kredita? Ima. Kurcem te štimam, debilu, cigan. Pa dobro, kurcom ti štima mamu. Cap. Desio, A manje. ja, zove me, brate, Jedinstvena cijena poziva je 3,50 konvertibilne marke po minuti sa PDV-om. Ovo ja vrela devojka te čeka na vezi. Pa daj, devojku. Signalno ukucaj svoju omiljenu šifru ili će ti se javiti prva slobodna devojka. Pa ima li djevojki? Jebo, Ovo samo pjesme, vi da plaćete pjesme, jebe vam, mame. Ne kurve slobodne, šta je ovo? Gdje je kurva, gdje mi je kurva me zadovolji? Pa halo, ljubavi, pa djeci si Arnalo ovdje, zagorio sam totalno, bil mi mogla šta pomoć stara ba. Ljubavi moja, pa kako ne bi kad mi pička topla vlažna. Pa i u mene kurac vlažan, pa ništa, evo sat vremena te zovem ode džaba mi kredit ljubavi, bil mogla me napali začas da ga jednom baci. Ljubavi, dajde da ga ja posisam malo. Pa jel ozbiljno? Pa, Jel tvrdno to? pa tvrdi, ali ne možem dušo, ne možemo preko telefona, ali možeš makar jahtat malo da ja, znaš da ga bacim stara, zamišljat ću te kakas. Da te zaješem ja. Oj, ti mene kad bi zala, to bi bilo to, brata, mislim, ovo ono, bio bi seks do bola, brate. A gdje bi se vidjeli ljubavi? Pa vidjeli bi se gdje ti otiš, ono, atmosfera, tam vam, seks. Jel bi negdje išli u A, ljubav, već se napalio, ono, brate, aj, gdje malo stani, molim te. A koliki ti je ljubavi? 22, brate. Pa ti bi me razvalio od kurca. Pa ne bi ono bilo puno, znaš, ali bila bi zadovoljna. Ali imaš puno spermice? Pa sperma bi ti bila po cijelom tijelu. Onako da me ulepiš cijelo sperme. Cijela bi bila od sperme, ono, prvo bi ti nasice svršio 1-2 puta. Ljubavi, ja bi domilovao prvo usne glavićem, onako pa da ga ja malo posisam. Pa ti bi njega sisala, ono, daš ono pravo, mislim, emocije, tu sve ide. Oj, Bože, već se zamišljam kako sam s tobom tamo na pustom ostrvu, ja i ti sami, ovo ono. Jebim ti pa glavi onako, a ja ga trkam usnama. Ti gola, gde malo stani ljubavi, molim te. Gde još, brate, gde još malo? Gotovo, ja svršio sam.
Deri se! Deri se još! Reci Arnelje, ko je? Reci Arnelje! Zabi mi tu kurčinu skoro. To, još malo samo ostalo, još malo dušo. Reci Arnelje, ko Još je? malo, Tucaj me. još malo. Me tečne Oj, tuca Arnelje, prici kesti. Reci Arnelje, ko je? Arnel ovdje. Dušo. Arnel ovdje, koji? Ko je? Oj, gotovo, ja svršio. Reci gaća mi upalo šupak! Gotovo, svršio dušu, vjeruj mi, sad sam mokar, evo, odo sad dole da se kod starog okupam, znaš kako sam mokar, ono, baš si me... Ljubavi moja. Ajde, javi mi se posle opet da se tucamo. Pa ne može, ne. Alo, Dušo! Evo mene, došao sam bre, koliki ti je vaginalni otvor, Dušo? Došao sam čak iz Beograda da vidim kakve su ove naše kurve bosanske, bre, alo. Da li me čuješ, bre, ovde? Alo, bre? Prekidi ove kredita, nije moguće, brate, da je skinulo. A evo te, baba te jebala, Arnele, dragi. Uzme mi baba cvaju, bola ne izdrka kako treba. Pa stari, Za dopunu kredita pritisnite 2. Uzem- Za provjeru stanja kredita pritisnite 1. pa uzem babac, Kredit iznosi 2. KM 37. KR. pa ja mogao sam pol sela pojeba za cvaj. Uživo, mogao sam uživo snimat tam kako derim za cvaju, ti meni vam na meštaljku baba neka jakšće ode cvaja. Ti se o babije što daće, Tito te jebu. Pa ajde što ne dašće ode cvaja džaba. Sad ja nju nazvu, bala gospođo, nisi ništa me napala, drugarice. A u babetine što zadahća, Tito te. Ajmo ljudi, na 2K lajkova, lajkajte stream. Ja što A kaka baba ode ja svoju majdu nazva džaba.